Kadud midagi? Üks kinnas, jah. Pesumasina põhjas kuskil? Ei ole pesumasina põhjas. Ei, ma panin 2 kinnast kõik. Siin on. Lumba. Mis sa tegid eile õhtul või? Vaatasime kiireid ja vigaseid, noh. Kes magama läksid? Samal ajal umbes kui Alarina. Kelle Alari magama läksid? Kell 6 hommikul. Apsti, noh. Ja olemegi kohal. Tsipa võni. Kui pikk sõit. Hispaanias ja karva, mis peas? Mis värk sellega on? Peanupaneel. Kogu sellest päikesest. Eil oli mega ilm sellest. Edvard isatus ka, et ma olen esimene inimene, kes veebruaris on päiksepõletuse saanud. Nii et meil on jopanud. Aga ma vaatan rada vist siin on ka nagu päris palju päikest saanud, et siis paistab. Siin juba printsessid natuke vingusid. Tunduvad siuksed kerged hüpped. Samas mitte liiga. See on 2 sektsioon, laine sektsioon. See on ka mingid kaksik taga. Puit arvas, et gripp peaks nagu meeletult hea olema. Algul võib olla näiteks libe, aga soonet sisse sõidab, siis peaks nagu hull see olema. Pidamine. Aga ei, tundub äge. Mida sa mölised siin kogu aeg, ma ei saa aru. Sa tean mu meelest. Aga natuke väike on rada. Ka vaheldus oleks hea. Kõva rada ta veits harjumist saada, ma ei tea, mul hakkab kätele natuke. Sul ei hakanud? Kõigil hakkab jah? Mul ei täpselt sama. Kiirelt olid käsivarred kinni. Mitte liiga hullult, aga kuidagi nõrgaks jäid nagu jah. Hopsti. Hopsti. No, väike mõik. See ei tee paha. Nagu Matu ütles, mõlgid teevad asja ilusamad. Kaunistavad meeste. Mõlgid kaunistavad tsiklit. Põnev. No 100. Sa vahepeal seal raja peal tegid? Vaatasin, tutvusin lähemalt selle teistsugune pinnas on siuke, vaatasin vähe lähemalt, mis ta täpselt kujutab ennast. Tsikli pealt kõrgelt vaadates ei saa täpselt aru. Aga paar siukest suurt hüpet on päris mõnusad, aga suht täpselt peab hüppama, et lühike maandumisrada on. Aga korralik, kõva rada, käe tõmbas kohe kiirelt täis kuidagi. Nüüd on hea või? Palju kergem. Kergem jah? Lisarask. Kogub siin alla. Vaata tapad on kõigil nagu tankid all. Peaks olema mingi kruvidega kinni talavalt.
ikka paneme ilma edasi. Vomiseb kõik seda kadul ja... Aeglasemaks sa mind ikka ei tee. Kiiremaks. Selles mul tõsiselt kahtlemist. On kiiremaks. No nii, reisi 7. päev ja sõidu 5. päev. Ja 5. päev. Oleme siis siin Solmotos. Tundub päris hirmus rada. Seda ei teagi, kas ühe päevaga saabki selgeks, aga anname endast parima ja püsime terved ja naudime ilma ja rada ja... Enesetunne on siis juba 4 trennipäeva tehtud. Enesetunne on nagu mega hea täna. Siin eelnevad ööd olid ikka väga raske oli magada. Ei saanud nagu und korralikku. Täna oli esimene öö, kus sai nagu korralikult välja magatud ennast ja välja puhatud. Energiatase nagu maksimumi peale, et anname minna ja võtame veel viimast sellest reisist. Eelviimast jah, et ärme täna viimast võtta. Kuhu minek? Kodu tagasi. Loodame, et saame lennuki peale. Veidi kartus on sees, et äkki tuleb ikka positiivne test. Ma loodan, et ei tule ja saame õhtuks koju. Loodame. Samad sõnad. Lahe reis oli. Ja nüüd on igast need tänapäevaga oma head, et koju saada. Lumi ootab. Naelad alla ja läheb jälle. Ja tahaks kõige lõpus tänada ka oma isa, et kes toetab mind, ma saan seda asja teha ja et saan üldse siin laagris olla, et suur tänu temale ja perele ja eriti suur tänu isale, et temaga koos ma olen seda asja kogu aeg teinud, et teda küll siin ei ole, aga ta on võimaldanud mul siin olla, et see on nagu super, et siin on ülikõva. Noh, Tormi, mis juhtus? Buss läks katki. Päris koju ei jõudnudki? Eestissegi ei jõudnud. Volg lendas läbi kapoti raisk. Lasime kuradi peeneks liiganud. Ja siis läks bussiir katki. Nii et kõik on katki.